Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zulfa Fauzia. Nama saya Syahreja Mustafa. Di sini saya akan mempresentasikan tugas bahasa Inggris tentang planning business message. Business communication is communication used in the business world which includes various forms of communication, both verbal and non-verbal. The purpose of communication is to convey information, share experience, foster sympathy, collaborate, and foster motivation. The basic component in a communication include: number 1, communicator; number 2, communicate; number 3, message or essence of communication; number 4, interaction; number 5, communication media; number 6, share understanding of the essence and purpose of communication. Komunikasi bisnis adalah komunikasi digunakan dalam dunia bisnis yang mencakup berbagai macam bentuk komunikasi, baik verbal maupun non-verbal. Tujuan dari satu komunikasi yaitu menyampaikan informasi sebagai pengalaman, mengubah rasa simpati, melakukan kerjasama, serta menumbuhkan motivasi. Adapun komponen dasar dalam satu komunikasi antara lain komunikasi, komunikator, pesan atau esensi komunikasi, interaksi, media komunikasi, pemahaman bersama akan esensi dan tujuan komunikasi. While business message planning is choosing or determining ideas, finding important facts that will be conveyed to other parties to support the business message that will be conveyed. Sedangkan rencana pesan bisnis adalah memilih atau menentukan ide gagasan, menentukan fakta penting yang akan disampaikan pada pihak lain untuk mendukung pesan-pesan bisnis yang akan disampaikan. There are several things that need to be considered in the audience analysis, namely: number 1, develop an audience profile; number 2, identifying the primary recipient; number 3, determine the number and composition of the audience; number 4, measuring the level of understanding of the audience; number 5, request audience information; number 6, satisfy the emotional and practical needs of the audience. This audience analysis is needed because it is to find out what the background of the audience, how the audience knowledge of the subject is conveyed, what attract the attention of the audience, what information the audience need, how old, gender, and the education of the audience are, and what the audience expect. Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan dalam analis audiens, yaitu nomor 1, mengembangkan profil audiens; nomor 2, mengenali penerimaan primer; nomor 3, mencetak jumlah dan komposisi audiens; nomor 4, mengukur tingkat paham audiens; nomor 5, membutuhkan informasi audiens; nomor 6, memuaskan kebutuhan emosional dan praktis audiens. Analisis audiens ini dibutuhkan karena untuk mengetahui apa latar belakang dari audiens, bagaimana pengetahuan audiens tentang subjek yang disampaikan, apa yang menarik perhatian audiens, informasi apa yang dibutuhkan audiens, berapa umur, jenis kelamin, dan pendidikan audiens, serta apa yang diharapkan oleh audiens. In addition to audience analysis in planning a business message, it is necessary to pay attention to determining the ideas or ideas
of the business message to be conveyed. Selain analisis audiens dalam merencanakan pesan bisnis, perlu memperhatikan penentuan ide, gagasan, pesan bisnis yang ingin disampaikan. In planning business message, there are media for delivering business message, namely oral communication and written communication. The two media for delivering the message are used according to the needs of the message to be conveyed. Number 1, oral communication channel can be used when direct feedback from the recipient is needed. Messages are relatively simple and easy to understand. Do not require permanent record, and recipients can be collected easily and economically. Number 2, right communication channel appropriate to us when direct feedback from the recipient is not request detailed and complex message request, careful planning request, permanent record, large number of recipient, default to reach recipient because they are geographical dispersed. Dalam merencanakan pesan bisnis, ada media penyampaian pesan bisnis, yaitu komunikasi lisan dan komunikasi tertulis. Kedua media penyampaian pesan tersebut digunakan sesuai dengan kebutuhan pesan yang ingin disampaikan. Yang pertama, itu ada saluran komunikasi lisan, dapat digunakan apabila diperlukan umpan balik secara langsung dari penerima. Pesan relatif sederhana dan mudah dimengerti, tidak memerlukan catatan permanen, dan penerima dapat dikumpulkan dengan mudah dan ekonomis. Nomor 2, saluran komunikasi tertulis tetap digunakan apabila tidak diperlukan umpan balik secara langsung dari penerima. Pesan terinci dan kompleks memerlukan perencanaan yang skema memerlukan catatan permanen. Penerima dalam jumlah banyak, penerima sulit dijangkau karena tersebar secara geografis. There are several things that cause message to be poorly organized in clothing. Yang pertama ada the message conveyed is long-winded, yaitu pesan yang disampaikan bertele-tele. Yang kedua ada important information is forgetting, yaitu informasi penting terlupakan. There is irrelevant information, yaitu terdapat informasi yang tidak referal. Aids are presented illogically, ide-ide disajikan secara tidak logis. Order for business message to be conveyed properly and easily understood by the recipient. The recipient must plan the business message to be conveyed by taking into account the needs of the audience and determining the main idea or idea of the message properly and correctly. Maka dari itu, agar pesan-pesan bisnis tersampaikan dengan baik dan mudah dipahami oleh penerima, harus merencanakan pesan bisnis yang ingin disampaikan dengan memperhatikan kebutuhan audiens dan penentuan ide pokok dan gagasan pesan dengan baik dan benar. Cukup sekian penjelasan dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.